Big up Crosses TV. Crosses TV. Big up yourself, Crosses. Like, I never get up and argue with this man, and I add you to ask you why, what is the problem? Yuh nuh seh nothing outta yuh mouth. Mi deh a ask what is the problem. Mi See, mi fi a ask, mi fi a ask if yuh need fi a hear mi, 'cause yuh nah seh nothing. Yes, dear man, 'cause mi nuh have nothing fi seh. No, mi a seh, so how yuh nah seh nothing? At the end of the day, mi nuh have nothing fi seh. So that nuh is free, but yuh seh mi two money gun. At the end of the day, when the time when mi go up on him live, and him a explain why mi seh, time mi see Body Good, mi a go ask Body Good, and him seh, "Yes, ask Body Good. What yuh and him have?" I saw him stay, girl. Derek, put up my video, Derek, 'cause yuh go hear the story. Put up my video today, Derek. Put up a video. Fi mi. Mi know yuh nah class, no matter what the situation is, 'cause if yuh hear mi start read Revelation, mi know yuh nah go class mi. Yuh can't class mi neither to Body Good, 'cause at the end of the day, mi nah mind man. Exactly. At the end of the day, mi nah mind man. At the end of the day, mi nah mind man. At the end of the day, all of mi bed behind mi dirty, I buy mi buy it. And a fuck shop bed mi a sleep on. 12 people, guys. 12 person. If we run out fast, 12 person. His favorite shite and all around. 12 people, 12 person, 12 person. That fi him business. Lord have mercy. I want a day. 12 people, guys. 12 people. 11 person, 11 person, run up for me, please. 10 more, 10 more, 10 more. Guys, we need some more roses, guys. Yes, guys, and run up for me, run up, guys, run up. Guys, push up the screen. Thank you, guys. Thank you. Thank you so much, guys. Thank you so much. That's my love. We was have a washing machine, we was have everything fi a comfort ya, girl. A bath pan mi inna, and mi clothes dem clean. All mi take in a washing machine, the bath pan, same when the girl dem never complain, and the man never complain. For what? Can I make Derek turn off me, mi turn off my comments? A walk, Derek, a walk go him a go. Mi deh right yah so. Mi nuh live a fuck shop. Yeah, mi coulda really waste my time, but mi argue with Derek. Eh? Crazy. Must seh mad. Dirty Derek want, well, Derek want a power wash. Derek mouth. Derek want a good power wash. She argue with Candy Wow, she argue with everybody. Make she come out with me. Come out fi mi, yeah, Derek. Come out fi mi. Mi nuh want nobody else. Want yuh run out with my docket, Derek. And come out with the file. Big man like you don't live nowhere. Yuh walk a man by man car. The last time mi hear pon him live a come a talk bout, one call the boy dem, after the boy nah go see and lick yuh. Look at you. Yuh have a right to kiss yuh teeth, girl. Yuh have a right. Then it means if I'm in Tel Aviv. I cannot war. If I can't war with my love, I make the police do my judgments. But him, I don't a Tel Aviv him live. Mi know. If mi cannot war my love, the police would war my buckle for me. Mi go want the license plate number. But good, yuh know how mi know Derek dead. One time, mi deh right a what? One time mi a come from run a Spoilers. I used to live round dem. I go check one a mi family round dem and come back. And hear him and the boy and one girl, and him a cuss the girl and seh, "Move. Weh, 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 weh? Yep, yeah, the dirty girl, yuh pussy shit up." Him a class the girl, yuh know. Him a dirty girl, yuh pussy shit up. Him a class the girl. Girl, yuh know, sister, yuh know, like him a seh, girl, yuh know, sister, the boy have AIDS. Ray Ray T and Blake. So mi a seh to myself seh, if the boy have AIDS, how yuh argue over him? Thank you, guys. Den when mi look now, di whole a di bwoy skin full a pure sore. Pure sore. Di bump pon di neck is a gone. Yeah, mi used to take care of it. It a killer. It a killer. Yuh know, mi know yuh know him well. I know yuh know him well. Mi go like I know yuh know him well. Yuh know, it's a long time a yuh, yuh know, a par wid yuh, yuh know. A long time a yuh. So yuh have a whole heap a dat it can release. Look at dem. Di bwoy down deh. Some a throw partner, or a wet Mi nah look pon, mi nah look, mi nah, alright, mi tell yuh this, body good. Yuh see mi argue do dirt now, woulda be senseless and pointless. 'Cause the end of the day, the end of the day, Derek mine man. At the end of the day, if Derek go right now and go down the bank, him nah have not even 20,000 in him account. So it don't make no sense. Exactly. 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 That make no sense. It nuh make no sense. A whole heap dem time, mi tell yuh this, body good. Yuh see dem time deh, dem take a time deh gone a back. A the first time mi nah go argue with a person, but just don't know why. Two more Rose guys. First time gone a back. Three Rose for mi, guys. Three Rose, three Rose. One time gone one a back, the woman, as much, alright. I'ma be real, guys. I mi nah call her name fi no harm. Yuh see Miss Blinger? Yuh care how she draggy draggy and she whatever, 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 whatever. And mi can't stand her and all of these things. Mi go give her her props. The woman weh beg money and give him. And when mi a talk about money, mi a talk about money. When mi a talk about money, guys, mi a talk about money. Mi a talk about $200 every week. Every week. Him come up on the live and seh him hungry. She get money, she send money go give mi. Nah ask. Thank you, guys. Sometimes mi used to wonder how she believe inna him one so. So if him come out and seh him want, she click her live and she slung and she beg. See him countless hours, pon top a hours, pon top a hours, pon top a hours. She beg fi him. So guys, mi a go give her the props deh. As much as how she mix up and she bag a bag and she whatever, mi a go give her the props deh. And the same when class her. And I turn round and seh to her that, why yuh helping this man, and every time yuh help this man, this man sit down and class yuh. That's why I can't like her. Because she used to sit down and I mean literally beg fi mi, mean like beg fi him. No joke. Every week him can put pan pot pan fire. Not even every week. Every, call it seh every 4 day. If I give Derek money Monday, by Wednesday Derek broke. And no matter how much money him get. No matter how much money him get, him broke. One girl would have him page, mi nah call her name, she'd have him Instagram page. And she seh to mi seh, "June, mi nuh know what Derek do with money, yuh know." Seh, "What yuh mean, man?" She seh, "Yeah, June, because remember seh mi have access to the page too, yuh know. So the page sign in on my phone. And mi see Derek get two somebody send Derek 25,000 each. So 50,000 dollar that him get. And him still come pon the live a beg money Wednesday again. Even Virgo. No, no. And him seh to the girl seh, when the girl text him and seh, "But how yuh get money 50,000 on Monday and come a beg, how yuh get 50,000 on Monday and come a beg Tuesday seh yuh broke? Come outta my business. Come outta my business." And a seh him cuss and seh him gwaan. Seh him cuss and seh him clap and seh him gwaan. One woman seh to mi seh, people, not lie. One woman seh to mi seh, she see him and like him, and when her daughter come from foreign, she send some clothes and some shoes give him. And she seh she don't see him inna the shoes. Thank you, guys. Thank you, guys, so much. Thank you, guys, so much. Thank you, guys. She nuh see mi inna di shoes. She nuh see mi inna di clothes dem. And she a seh to mi seh, 'cause mi have her number on phone up until today day. One day him deh live and somebody a seh to him seh, "What yuh want fi Christmas?" 'Cause Christmas did a go down. And him a tell woman seh him want this and him want that. So di woman seh to him seh, "So what happen to di shoes that I gave you?" Di woman seh to mi seh, "Rose, mi nuh ask him fi di shoes in a way. I'm just asking him about di shoes 'cause I don't see him in it." Right? Him block mi. Then him a go deh pon him live and seh, him a go deh pon him live and seh, di shoes can't fit him, so him sell it. So mi a seh, principle a principle. If body do, if mi deh a foreign and mi give body good some clothes and some shoes, and di shoes can't fit yuh, yuh can at least seh, body good, yuh know seh June, di shoes can't fit mi, so mi sell it, not a selling nuh sell. A di bwoy him give mi. Mi nuh tell woman, mi seh, "Miss, a Derek give man di shoes." It's a person like this, yuh know. Him know seh him wear size 4 and di bwoy wear 6, and when yuh ask him what size him wear, him tell yuh seh him wear size 6. Yeah. A long time, man, a long time mi mind dat bwoy deh. All a di money weh Derek mek pon social media, a dat bwoy deh get it. It's just a sad case. Mi see. Two time gifted. Four Rose guy. Mi nah go argue wid Derek. Mi nah go keep up my even half hour. Me. Two more, one more rose, guys. Four person, one rose, guys. Thank you. Of course, Camille, weh yuh mean by him nuh live nowhere? Weh yuh mean by him nuh live nowhere? Him care? A what day ya, Natalie seh she go help him do one sitting pon him foot, 'cause him foot swell up big. And mi know Natalie give him money and di bwoy him a give. 'Cause public free. It nah tek yuh no time go sit down up deh and wait. And when yuh go early, yuh get three over di jug serve. Exactly. Exactly. Maybe yuh not nobody a go to. Careless. 'Cause something happen to mi now, God forbid, mi a call one car and go up a public. 'Cause when public doctor go suck mi money, public nah suck it. Thank you for the rose. Double, guys. It's what him do all the while. Catch a double for mi now, guys. Catch a double for mi. Have nothing. Catch a double, guys. Anything when I send, unu send it now, guys. Right, anything when I send, guys. Catch a double. Yes, thank you guys so much. What him do all the while? That's a fi him business. Mi nah answer him today. That mek no sense. And any video weh him come out fi mek, mi nah answer him. Mi nuh see di point inna answer a dumb animal. Mi nuh see di point. Shanta. Look pon Derek head top, di whole a Derek head top pon yuh mouth and squeeze up, squeeze up so. So him fi argue wid June. June a pretty bloodclaat gyal. Mi nah argue wid Derek body good, dat mi seh. Mi nuh see di sense. No. Mi nuh see di sense. And yuh can on social media, a get one $10, one likkle $20 inna something fi cash out and one go mi case and give bwoy it. That's why mi glad dem come in wid every Wednesday now. Mi glad dem come in wid every Wednesday. Yuh can deh pon social media a try hustle one $10, yuh nuh live nowhere, yuh nuh give man it. Mi coulda go argue wid yuh. Come here. People, him need it, but him haffi renew him obeah every September. So him haffi a dig di money. Girl. Him haffi a dig di money fi get di money. So him haffi dig it, so him haffi a work hard fi it, people. I must seh di obeah story him go by whatever Denise. I must seh di obeah story him hear, I must get love. Why? Him lucky. Him lucky. Everybody know him stay. Everybody know him stay. Everybody know him stay. I must seh di obeah story him hear. I wouldn't hear di obeah story. You did not say anything neither. So him fi hear seh. Him Oh, so yuh can cry, seh. Yuh look live a talk bout him, 'cause mi nah talk bout him. All this, all, fi show yuh seh all this a man a cyaan stop follow mi up. All this morning, one video weh one woman post, and him post di video. A him post di video this man and mi nuh come out bout him. A see mi see yuh pon live and seh mi a go ask yuh. A him post di video, body good. Lucky him, lucky. Lucky him, lucky. Business. Come on, guys. Him lucky. Yeah, one Dan Ali, yeah. Well, and then, Join a side again, yeah, my love. 'Cause mi go want finish watch a whole heap a things, see. Yuh understand, good girl? Yes, sir. After that game, yeah, 'cause mi want done wash up dem pack clothes, yeah. So mi play another time after that game, yeah. Of course, a fi him page. A fi him page it deh pon, guys. Mi nah argue. Cyaan bother. Two more rows, guys. Mi waan stop come back social media come argue. Sometime mi nuh see. A fi him page it deh pon. A him post it. Sometime mi nuh see di sense. My crosses. Him fi go jail fi Warren. Warren. My hand must catch it. Mi nah cuss him, a body good a talk. A body good come out and a talk. June not say nothing. Come out and a talk. June did not say nothing at all, people. A mi one a talk. And June a listen. Mi ask body good when di man dem have a body good a talk. Yeah. Indeed, June nuh seh nothing. People, guys. Nothing di woman nuh seh. Crystal Bina don't seh nothing. Yuh can see mi start a argument and yuh nah see mi a real up. Crystal, yuh can see mi start a argument and yuh nuh hear mi. Yuh nuh see mi a real up. Yuh coulda see mi start a argument and yuh nuh see mi over here a real up and a kick up rumpus and a gwaan and a class and a gwaan. Ah, mi cyaan bother. Yeah, mi, dem seh mi nuh have strength fi Derek. Mi cyaan bother. Mi nuh inna mood. Yeah. Mi nuh inna no upper story. That's a long time somebody pinch mi and tell mi seh, Derek and dat deh bwoy dem nuh deh. All it give Derek a give him things, him and di bwoy down deh. So some a us a body good nah tell no lie. Exactly. Him nah get nothing. Him nah, him and di bwoy nuh deh. Nah get nothing. Him and di bwoy nuh deh. So nobody think him a get anything. Nothing him nah get. Him and di bwoy nuh deh. Him and di bwoy nuh inna nothing. Man himself. Him and di bwoy nah do nothing. Him and himself. All him a do a give di bwoy him things. Thank you for the butterfly, baby. And when him nuh give di bwoy him things, di bwoy beat him. Yeah. Everybody good. Yeah, big up yuhself, girl. All right. Big up yuhself. Yeah. Thanks for all of my gifters dem. Thanks to each and you guys. Unu mek this possible. June did not say anything, a mi one. Mi one a talk, people. Mi one a talk. June nuh seh anything. Mi one.